Hi guys! So, may-ada ak naimod nga vlog. Ginkaon niya an puso sa saging. Ito pinakaditoy na, an white. So, ginpanitan la siya, tapos an pinakaditoy, mao iya ginkaon. So, yana ko la kasi nabaruan, as in, kaiha ko na, maarugnak sa kalibutan. Tapos, yana ko pala nabaruan nga, ano, ginkakaon ngay-an iton siya, tapos gindududo la san asin. An himuon namon yana is maghahanap kami puso sa saging. Sure ak mayon kami ngadi maagihan, kasi daramo man ngadi an mga saging sa am. So, tara, upuri kami niyo paghanap. Unta mag-aagi kit dayon. Marasa iton siya, ini nga ginbubutangan bunay, tapos harina, or di kaya gingagata. Marasa la iton siya gingagata. So, adi amon gagamiton pagkuha. Di ko aram kon ano sini an tawag sa iyo, pero ngadi sa amon, takras sini an tawag sa am. Halaba ini siya para diri na kami makurian pagkuha san puso. Tapos, san amon ngay-an ngadi kukuhaan san, ano, an kukuhaan namo san puso. Harani la kay an am balay, an luyos hiton, ano, pasakay na. May mga tanom na nga mga saging, kun ano la nga mga utanon. So, pag didi ka talaga mag-i-istar sa kuan, sa barangay, tapos diri ka maarte, kaya mo mabuhi pag nakaon ka mga utan. Kasi waray man talaga ngadi mga karne, mga isda nga igsusura mo permi sa kada adlaw. Mostly nga ginkukuan ngadi, ginsusura, mga utanon. May-ada mga pako or gaway. Tapos basta daramo la, kapayas, mga sugad siton. So, may-ada kami ngadi naimod na nga puso. Puso sa saging. Papaimod ko sa iyo. Adi, daramo ngadi an mga saging. Ada man. Daramo ngadi an tanom nga saging. Adi an akon kukuhaon. Di ko aram hay kung nano adto nga kuan, puso sa saging. Aging kaon niya. So, may-ada na kami nakuha sayo. Try ta muna, adi. Panitan ta la. Pero an kuan kasi, may-ada ginbubutangan asin. Kaso waray kami makadara asin. So, unina na la an iba, ita-try ta sa asin. Adi la muna. Actually, an naimod ko nga vlog kay Miss Paruray iton. Di ba? Idol ko kasi si Miss Paruray. Permi ak nag-iimod sa iya mga vlog. So, biskan naman la pagkaon niya sa puso, naimod ko na iton. Sa kanya ak nahibaro nga pwede ngay-an iton kaunon. Hilaw an pinakaditoy. So, ita-try ko ini siya kaunon kun marasa talaga. Kun ano an anam kay kaiha pa san panahon. Maarog na, kay na palakpaka. Yana ko la naadman nga pwede ngay-an ini siya kaunon. Siguro ito pinakamayumo na. May ito na pwede kaunon. And ini siya, guys, nga amon nakuha. Puso sa sab-a. Kay daramo, di ba, an klase sa saging. So, adi na siya, an pinakaditoy nga part. Ay, ita-try ko kun ano talaga sila nanam. Ah! Pah! Kasaplod. Siguro, ano, didi pa. Adi talaga na pinakaditoy. Kasaplod. Pero kay ditoy na kasi siya, oh, mauubos na. Adi, pinakaditoy na siya nga part. Kasi pag ubuson ini, waray na ak makakaon, diri ko na matatadihan. Kasaplod. Naimod man niyo, di ba? Gintadihan ko. Kasaplod talaga, as in. Siguro iba nga klase sa saging. Kasaplod. Diri talaga kaya. Ambot la kay kung butangan asin, pero kay masaplod talaga siya. Next time na la siguro pag aram ko na kun nano iton nga klase sa saging. So, pauli na kami. Ano, kun sino may aram kay kung nano iton siya nga saginga or kun nano iton siya nga puso sa saging nga pwede kaunon an pinakaditoy nga part niya, pag-comment la kamo. Kasi an amon nakuha, an gin-try ko, gitadihan ko is masaplod talaga, di kaya. So, yun la, guys. Bye!